Commercial. O yan. Commercialin ko mukha kami. Pag masyadong lakas yung pitik, masyadong Ayan na, pangit o, lilipad. Fly away! Oh, may- Pangit, lipad! Boom! Kababa, parang naipot lang eh. May commercial. No? Mukhang pinagpala yun ah. Ito, pepet. Huwag ka nang shop, so putang ina mo Sayang. Commercial boy. Ay, sakto mo. Oh, boom. Sakto. Sakto. Here. Hmm. 2, 3, 3, 9. buy one, take one. Doom. Nice, ha? Oh, yeah. Yeah, again. Wala, may talent yun. Baba naman pala eh. Kaya naman pala eh. 2, 3. Kaya, yung batang yan, wala nang ilalakas na pitik dyan. I-vertical mo na. Oh, hindi man lang lumalagpas sa pinaglalagpasan na pwedeng paglagpasan. Oo nga. Ito ay, pwede ba to? Teka lang, kunyari walang magbibideo. Paul na yun. Titingin yan eh. Tang inakalupit na pa.